School of Health Research, Ministériu Saúde, hamutuk ho Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta, realiza semináriu kona-ba estudu Bacteria Enteropathy and Nutrition. Bacteria Enteropathy and Nutrition hanesan peskiza ida atu haree oinsá infesaun baktéria liga ho labarik ne'ebé malnutrisaun. Asesór seniór peskiza iha MINJES, Nelson Martins hatete, objetivu peskiza ida-ne'e hakarak atu hatene loloos persentajen no relasaun entre infesaun ho malnutrisaun hamutuk ho peskizadór sira husi Hospital Nasionál Guido Valadares foti dadus husi labarik sira. Ho peskiza ida-ne'e hakarak hatene loloos nia persentajen ou nia relasaun entre infesaun ne'e ho malnutrisaun, hanesan hipóteze. Profesór Doutór Samantha ho ekipa husi NU hamutuk ho ekipa MINJES, na'in hira hamutuk atu haree ida-ne'e. Ho peskizadór sira husi Timor, liuliu Hospital Nasionál Guido Valadares, i depois mós sei tun ba iha munisipál sira-ne'e, ita atu haree, ou foti dadus, liuliu ba iha labarik sira. Para ita koko haree took relasaun entre infesaun ne'e ho malnutrisaun, depois ho malnutrisaun liuliu ba stunting, raes badak. Entaun, kuandu ita komprende ida-ne'e hotu, fatór hotu ita fatór risku sira-ne'e ita bele tau hamutuk hotu, ha'u-nia di'ak tebes ba governu, liuliu Ministériu da Saúde, Ministériu Agrikultura, para atu halo programa ida ke komprensivu liu, hodi rezolve problema malnutrisaun. Agora dadus ida-ne'e mak ita presiza atu halo. Peskiza ba iha ita, agora ita be, iha peskiza iha oin tolu. Iha primeira faze ita haree liu ospitál, ne'e? I depois ita sei halo kontinuasaun ba longitudinal cohort, ne'e? Ita haree mós, ita foti mós dadus akompaña iha komunidade. Ne'e duni sei iha tempu, ami seidauk deside munisípiu saida, mas hanoin ona, iha ona hanoin katak munisípiu sira ne'ebé maka populasaun barak, nia karakterístiku ne'ebé maka kontinua maka'as ba nutrisaun, sei inklui estudu ne'e. Agora ne'e sei faze ohin lansamentu, ohin ne'e workshop ida ba halo konsultasaun. Para hodi rona peritu sira husi setór oioin, peskizadór sira, ema stakeholder sira lokál, para tau hamutuk ideias, i depois atu prepara estudu ne'e di'ak. Peskiza ne'e ita hahú agora ne'e, ita prosesu naruk tiha ona, hahú liu tinan ida ona, ami prepara ohin, prepara peskizadór, hakarak proposta, dezeñu, mai halo konsultasaun ba, ohin ita halo konsultasaun ba stakeholder sira para atu reforsa liután, hadi'a liután protokolu de peskiza, i depois ida-ne'e, ami hatama ona, peskiza presiza ethical clearance, aprovasaun étika. Ba MINJES hatama ona iha Austrália, i NU mós komesa hatama ona, agora depois sei submete ba INS, ohin doutór Mark ne'e akompaña. Depois bainhira komisaun étika haree hotu ona, aprovasaun, entaun peskiza ne'e bele hahú komesa. Mas ami espera katak hahú ohin peskiza ne'e lansa ona, ohin lansamentu workshop, ita formalmente lansa iha Timor, lansa ba konsultasaun, depois ita komesa ona atu halo rekrutamentu ba foti dadus ba peskizadór sira, rekrutamentu hahú daudaun ona, peskizadór. Enkuantu reprezentante prezidente INSPTL, Marc António Augusto Magno Neves dehan, knaar INSPTL nian maka foka liu ba área peskiza nian, no INSPTL nafatin komitmentu hodi suporta ba atividade peskiza. Tuir nia, peskiza ida-ne'e interesante tebes, tanba kazu malnutrisaun sai hanesan problema globál. Entaun liuhusi peskiza ne'e bele deskobre sai problema ne'e ninia abut. Di'ak, hanesan ita hatene INSPTL, Ministériu Saúde liuhusi INSPTL, no INSPTL ne'e nia knaar ida maka ami haree liu ba área peskiza, fokus liu ba área peskiza, no iha INSPTL sempre iha vontade, ne'ebé mak sai hanesan ami-nia komitmentu boot para suporta iha peskiza, ne'ebé mak hodi ajuda fali programa sira, programa sira ne'ebé maka nanti husi adapta fali husi rezultadu peskiza. Di'ak, peskiza ida agora daudaun ohin ami hahú lansa ne'e, peskiza ne'ebé mak interesante tebetebes. Hanesan ita hatene katak ohin loron globalmente kazu malnutrisaun ne'e sei sai problemas globál, inklui mós iha Timor-Leste. Hanesan estudu anteriormente husi WFP 2022 nian ne'e, hatudu katak 8,6% ne'ebé mak iha malnutrisaun, no mós lebih dari 40% ne'e, mais de 40% ne'e, sei iha problema ho raes badak, rasa badak. Liuhusi peskiza mak ita bele haree liután problema saida maka ita bele identifika. Durante tempu hira nia laran ne'e, tanba sá mak malnutrisaun sei sai nafatin problemas importantes ba ita. Tanba sá malnutrisaun sei nafatin rejista ho númeru aas. Ne'e bele husi kauza oioin. Kauza ekonómika, kauza husi parte saúde nian, no mós husi peskiza ne'e ita haree iha ne'ebá, sira mensiona katak ita atu halo mós relasaun kona-ba malnutrisaun ou estadu nutrisionál ho moras, infesaun ruma hanesan baktéria enteropatojénia ne'e. Baktéria enteropatojénia ne'e nanti ita haree ba iha tipus baktéria ne'ebé mak keta halo sira mós iha influénsia ruma, bele sai mós fatór ne'ebé maka bele kauza mós moras ne'e, ne'e iha peskiza ne'e mós iha hanesan Escherichia coli, Campylobacter sira-ne'e, ho espésies balu husi Shigella sira. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.